Son hermanos kay tarde. Suma suma quechuapi alabay hermanos. Amén. Entendisqaqa waqakunapaq hina. Amén. Takisun ya primero Diosninchikta orakuykusun hinaspa ya payta yupaychaykusun kay tardepi. Makichaykita uqayrispa hermanos. Gracias Taytay nikua. Gracias Señor kay tardepin papá. Kay fiestaykipira tarikuniku. Churikikuna papá. Qharipas warmipas huñunakusqa kaypi qanmanta maskaspa papá. Qanmantan vidata chaskiniku kay patapas. Fuerzata papá qanllamantam chaskiniku. Imaraq papá vidaykupa kanman, runapa vidan kanman, qanmanta asuriruspa. Runaqa qullqinwan qurinwan papá qaritukuspam kay mundopi purin. Pero papá llapa imaykupas mana valiqmi, mana qan sunquykupi kawsaptikiqa, Señor. No sirve para nada todo lo que el hombre adquiere en esta tierra si tú no estás dentro de mí, papá. Puede faltarme, Señor, cosas en la vida, pero tu presencia nunca me falte. De la iglesia, imapas faltawachun kay mundopi, manapas de repente wasikipas kanchu, wasi alquiladopipas yachakunki, imapas faltasunki, runata qawaspayki chuwaqanki, llapa imapas kay mundopi faltasunki, pero amaya Diospa presencianqa faltasunkichu, iglesia. Tu presencia, papá, siempre nos guarde, nos acompañe. Tenerte a ti es lo mejor que uno puede haber, papá, recibido a ti. Tenerte a ti en nuestro corazón es hermoso. Dice tu palabra, el que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Aún nos repites y nos dices, caerán a tu lado 1000 y 10,000 a tu diestra, mas a ti no llegarán. Tú nos cubres, papá, con tus alas. Nos coberturas con tus santos ángeles. Nos guardas siempre, nos tienes bajo tu cuidado, bajo tu protección. Señor, papá, extiende tu mano en este lugar. Toca cada vida, como se encuentra en esta tarde tu iglesia. Toca sus vidas y haz que pueda reverdecer su fe en ti, Señor. Haz que puedan ellos activar aún más, despertar a la vida espiritual. Tú nos prometes que cuando te clamemos, nos enseñarás cosas grandes y ocultas que no conocemos. Y a eso voy, papá. A eso voy cada día, hasta encontrarlo, hasta recibir esa promesa de ti, Señor. Levanta a tus siervos, levanta a los ministros, levanta a los pastores, levanta a los pastores de esta congregación, papá. Tú ayuda a cada ministro, tus siervos y siervas, Señor, levantarse en espíritu y en verdad en tu camino. Oh amoroso Dios, sé que estás aquí. Sé que tu presencia en este lugar está buscando que tú pueda abrir su corazón, papá, su corazón sencillo, ese corazón contrito y humillado. Dice tu palabra que al corazón contrito y humillado no despreciarás. Tú estás ahí con los brazos abiertos, esperando el clamor, el ruego de tu iglesia que se puedan correr. Dice tu palabra, venid luego y estemos a cuenta. Si vuestros pecados fueran como la grana, como la nieve serán emblanquecidos. Si fueren como el carmesí, vendrán a ser como la blanca lana. Solamente en ti, papá, podemos lavar nuestras vestiduras, limpiar toda mancha, toda arruga, toda suciedad que hay dentro de mí. Oh amoroso Jesús. Gracias, papá. Límpianos más y lávanos más de nuestras maldades. Límpianos más cada día, Señor, para seguirte fielmente hasta el día en que tú vuelvas, Señor. Oh, muchas gracias, Jesús. Muchas gracias, Padre. Muchas gracias, amado Dios. A la honra del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Aleluya. Ofréndale palmas al Señor. Kay alabanzata takiykusun rantisqaykim kani, Señor Jesucristo nispa, hermanos. Amén. Pay rantiykuwanchik cruz kullupi, hermanos. Yawarninta chaqchuykurqa riki ñuqanchikrayku. Alabaykusun ya tukuy sunqunchikmanta, hermanos. Amén. Y a su nombre. Y a su nombre. Ñawichaykita wichqaykuspaya. Taqllakuy Diosninchikpa iglesia. Gloria a Dios, aleluya. Rantisqaykim kani, Señor. Makillaykipim kani, Señor. Vidallaykipa chanin. Yawarllaykipa precio. Qamlay llakiyta qamullawaptinqa, sasachakuyta qamullawaptinpas, qamlla kanki yanapaqniyqa, qamlla kanki kallpachaqniyqa. Santo, mayabriki kallpachawanchik. Amaya huk valiente kuyasqa turiñañaykuna. Chay realidad Diospa caminonpi. Aleluya. Tú estás aquí, Señor. Aleluya. Jesús amoroso. Gloria a Dios. Jesús amado Espíritu Santo. Gracias, oh Dios amado. Gracias, papá. Tu Espíritu Santo siempre está ahí con nosotros, papá. Muchas gracias por vivir en nuestro corazón y por habitar aquí adentro de nosotros, Jesús. Gracias, papá. Vamos a darle glorias, iglesia. En nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Aleluya. Dios me los bendiga, hermanos. Pueden ocupar sus lugares. Vamos a continuar con el pastor que está en la dirección. Muchas gracias, pastor. Gloria a Dios, aleluya, bendito Dios.